Los soldados condujeron el tanque al lodazal. Lo ocultaron con ramas. El tanque oculto. They sent another tank as a decoy. Haciendo ruido a propósito, atrajeron al Tigre Blanco alemán. El legendario tanque, que ya había destruido más de 134 soviéticos, picó el señuelo y salió agresivamente del bosque. El capitán soviético se paralizó de miedo. Al verlo, este tanque superaba al T-34 soviético en apariencia y calibre de cañón. El capitán lo siguió, sacando una cámara. Quería fotografiar para investigar. La cámara falló al momento clave. Luego el Tigre Blanco salió del bosque y disparó al tanque soviético B. El tanque B fue destruido. El Tigre Blanco se alistaba para retirarse. Ahora, un 34 soviético escondido en el pozo de barro, Iván le ordenó acelerar. El conductor giró bruscamente. Aceleraron entre los arbustos y se escondieron tras el Tigre Blanco. Rápidamente ajustaron el cañón hacia el Tigre Blanco. El artillero disparó un proyectil. La coraza del Tigre Blanco era gruesa. El disparo no lo hirió. Al atacar el tigre, Iván ordenó al tanque ocultarse junto al cebo destruido, pero el Tigre Blanco los detectó. El Tigre Blanco atacó ferozmente. Al ver su cobertura comprometida, Iván pidió al conductor retroceder a la derecha. Intentó usar su movilidad contra la debilidad del tigre, bajo la torreta, pero ocurrió algo raro. Tras la abrupta salida del 34, hallaron al tigre desaparecido. El artillero buscó por la mira, sin hallar al tigre. Iván obligó al artillero a abrir la escotilla y revisar los alrededores. El artillero miró con cuidado. El Tigre Blanco ya estaba detrás, sin que lo notaran.